La Secretaría de Agricultura, por medio de la Oficina Agropecuaria, realizó una socialización del proyecto Planta de Lavado de Papa en las instalaciones del Centro Agroindustrial, en la que participaron más de 50 productores. La Secretaría de Agricultura y Azopapa realizaron una jornada de socialización sobre el proyecto de lavadora de papa, planta que llegará al municipio en los próximos días por parte del Ministerio de Agricultura como compensación a los afectados por el paro agrario de hace varios años. El proyecto busca beneficiar a los productores locales y para ello se desarrollarán jornadas de capacitación, la estructuración del plan de negocios, así como la escogencia de las variedades más apropiadas para este fin. Y en compensación al paro agrario que se hizo hace unos años, entonces el ministerio se ha querido acercar nuevamente y ya como tal podemos decir que vamos a tener una lavadora de papa para el municipio de Cibaté. Dicha lavadora pues viene acompañada como tal de unas jornadas de capacitación, de cómo se maneja la máquina, cuál es el plan de negocio que se debe hacer, se debe seguir, una escogencia de las mejores variedades para todo lo que tiene que ver con el proceso de terminado del lavado de la papa y la comercialización de tal. El jefe de la Oficina Agropecuaria de la Secretaría de Agricultura, Mateo Abril, habló de los beneficios de obtener este proyecto para el municipio de Cibaté. El evitar primero una tercera persona o otro intermediario que tiene como general pues todos nuestros productores de papa del municipio, ya nos evitaríamos ese eslabón de la cadena de comercialización y ya entrarían ellos a ser pues el comercializador como tal de este producto, lo que le generará pues a ellos unos recursos adicionales que son los que se llevan los intermediarios, y adicional a esto pues que ya va a ser un producto con una mejor calidad y una mejor presentación, lo que ya es un valor agregado para el productor. Y pues la asociación va a ser como tal el garante y el que va a administrar como tal pues la planta de lavado de papa y toda la maquinaria. Para eso se van a capacitar, pero la idea es que esta sea una maquinaria que esté para el uso de todos nuestros productores de papa, no solamente para los asociados. La diferencia es que como tal el administrador de la maquinaria y de la planta va a ser la asociación de productores del municipio de Cibaté Azopapa, pero pues va a estar para el servicio de todos nuestros productores del municipio. Alcaldía Municipal de Cibaté. Motivos para creer y avanzar.